Ndagi. Ibwere. Dzina langa ndine sekerani kufa kwina. Ndipo saini ya dzina langa ndi imeneyi. Dzina langa ndine Esther Hara. Ndipo saini ya dzina langa ndi imeneyi. Takulandirani ku pologalamu ya tiwerenge mu chiyankhulo chogwiritsa ntchito manja, yomwe amakupatsirani ndi abungwe la Malawi National Association of the Deaf MANAD ndi thandizo lochokera ku bungwe la All Children Reading ACR. Lero tili ndi nkhani zosangalatsa kwa ophunzira a makalasi ang'onoang'ono a ku primary, komanso nkhanizi ndi zosangalatsa kwa wina aliyense. Poyamba tiphunzira mawu atsopano komanso masaini ake. Kodi mwakonzeka? Usiku wabwino Poppy. Mawu atsopano. Kusewera. K U S E W E R A. Kusewera. Maso. A S O. Maso. Mozondoka. O Z O N D O K A. Mozondoka. Mphamvu. P H A V U. Mphamvu. Mwezi. W E Z I. Mwezi. Mzanga. Z A G A. Mzanga. Nkhandwe. K H A D W E. Nkhandwe. Wosangalala. W O S A N G A L A L A. Wosangalala. Taphunzira mawu komanso masaini atsopano kuchokera mu nkhani yathu yoyamba.
inu liwu ndi saini yomwe yakusangalatsani ndi iti? Ndaphunzira kusayina molondola liwu loti o z o n d o k a mozondoka. Ndikuyembekezera kuti ndiphunzira zambiri mu nkhaniyi. Zosangalatsa. Tsopano kwa inu omwe mukutionera, tiyeni tipitilize ndi nkhani yathu yoyamba. Kumbukirani kuti pali mafunso pa mapeto ake. Kodi mwakonzeka? Mwezi udawala. Nyama zonse zidagona kupatula galu dzina lake Popi. Ine ndilibe tulo, adatero Popi. Amayi ake sadamumve, iwo adali atagona. Popi adatembenukira uku ndi uko kusowa tulo. Popi adaganiza zokayenda. Iye adayang'ana kumwamba nati, kunja kwawala bwino. Kenaka adawuyamba ulendo. Chapatali, Popi adaona kuwala kochokera mu mtengo. Kuwala kuja kudagwera pansi. Ndine chiphandiphani. Ndimawala usiku. Kuwalako kudatero. Bwanji ukhale mzanga? Adafunsa Popi. Chabwino. Chiphandiphani chinavomera. Chinthu china chidawuluka ndi kutera mu mtengo mozondoka. Kodi mbalame iwe, dzina lako ndani? Adafunsa Popi. Sine mbalame, ndine mleme. Ndimasaka zakudya usiku okha, udatero mleme. Bwanji ukhale mzanga? Adafunsa Popi. Chabwino, udavomera mleme. Popi adamva wayo wayo wayo. Ndiwe yani? Adafunsa Popi. Ndine nkhandwe, ndimasaka zakudya usiku. Bwanji ukhale mzanga? Adafunsa Popi. Chabwino, idatero nkhandwe. Akupitiriza ulendo,
adaona maso owala mu mtengo. Ndiwe yani? Adafunsa Poppy. Ndine kadzidzi, ndimasaka zakudya usiku. Bwanji ukhale nzanga? Adafunsa Poppy. Chabwino, adavomera kadzidzi. Krrr, krrr. Ndiwe yani? Adafunsa Poppy. Ndine nkhululu, ndimalira ukada. Bwanji ukhale nzanga? Adafunsa Poppy. Chabwino, idatero nkhululu. Poppy ndi anzake adasewera mpaka kutopa. Ndili ndi tulo. Ndiyenera kupita ku nyumba tsopano, adatero Poppy. Poppy adali wosangalala chifukwa adapeza anzake atsopano ambiri. Atafika kwawo, iye adagona pafupi ndi mayi ake, nati, usiku ndi wosangalatsa. Mayi ake adayankha, inde, pali anzako ambiri omwe amasewera usiku. Amenewa amadya, kusewera ndi kugwira ntchito usiku. Amapuma masana. Tsopano ugone kuti upeze mphamvu zosewerera mawa, adatero amayiwo akumukumbatira. Mwezi udali ukuwalabe. Poppy adagona usiku wonse. Mafunso. Funso loyamba. Kodi Poppy amakanika kugona chifukwa chiyani? Funso lachiwiri. Tchulani mayina a nyama ziwiri zomwe zimagwira ntchito usiku. Funso lachitatu. Kodi munkhani ndi nyama iti imene imalira kukada? Funso lachinayi. Ine ndilibe tulo. Kodi adanena mawu awa munkhani ndi ndani? Funso lachisanu. Kodi munkhani akuti Poppy adali wosangalala chifukwa chani? Tamaliza nkhani yathu yoyamba.
ndikukhulupirira kuti mwayikonda nkhaniyi. Kwa basi inalidi nkhani yosangalatsa komanso mafunso anali osavuta. Tsopano tiyeni tionere nkhani yathu yachiwiri. Kodi mwakonzeka? Mano amakula bwanji? Mawu atsopano. Ulusi. U. Li. U. S. I. Ulusi. Manga. A. N. G. A. Manga. Denga. D. A. N. G. A. Denga. Dzino. D. Z. I. N. O. Dzino. Kukula. Ka. U. Ka. U. L. A. Kukula. Mwaphunzirapo liwu ndi sayini iliyonse yatsopano? Tiyeni tione ngati mungakumbukire zomwe mwaphunzira kudzera mu nkhaniyi. Dikirani kaye. Kumbukirani tikhala tikufunsani mafunso pa mapeto ake. Sangalalani. Tsiku lina dzino la Yamikani linachoka.
Oh, ayi. Anayesa kulibwezeretsa. Dzino silinakhale. Yamikani anatenga ulusi ndi kumanga dzino lake. Kuzunguza, nkutembenuza, ndi kumanga ndi. Dzino silinakhale. Anamwa mkaka kuti likule. Gwidyo, gwidyo, gwidyo. Dzino silinakule. Yamikani anafunsa mayi ake. Ndingatani kuti dzino langa limere? Iye anafunsa. Ponya dzinolo pa denga, mayi ake anatero. Khwangwala adzalitenga ndi kubweretsera lina, mayi ake anatero. Uyenera kudekha, mayi ake ayamikani anatero. Mawa uliwonse, Yamikani anafuna kuona khwangwala uja asanapite ku sukulu. Masana aliwonse, Yamikani anafuna kuona khwangwala uja akabwera ku sukulu. Tsiku lina, khwangwala uja anabwera. Yang'ana pakalilole, mayi ake ayamikani anatero. Yamikani anayang'ana pakalilole. Anamwetulira. Kenako dzino latsopano loyera linali kukula. Mafunso. Funso loyamba. Kodi ndi chifukwa chiyani Yamikani amamwa mkaka? Funso lachiwiri. Kodi Yamikani dzino lake analiponya kuti? Funso lachitatu. Anabweretsa dzino latsopano kwa Yamikani anali ndani? Nkhani yosangalatsatu. Inu mukuona bwanji? Zoonadi. Ndizosangalatsa kuona Yamikani akuyesa njira zosiyanasiyana kuti dzino lake likule. Zinali zosangalatsadi.
Mwakonzeka kuonera nkhani yomaliza ya lero? Inde, ibweretseni. Kuyankhula ndi amayi anga. Mawu atsopano. Moni. O. N. I. Moni. Ndimakukonda. N. D. I. M. A. K. U. K. O. N. D. A. Ndimakukonda. Samba manja. S. A. M. B. A. Nkodolelo. A. N. G. A. Samba manja. Tsalani bwino. T. S. A. L. A. N. I. B. W. I. N. O. Tsalani bwino. Zikomo. Z. I. K. O. M. O. Zikomo. Kodi saini ya liwu loti Z, I, K, O, M, O ndi yotani? Timasayina motere. Mwakhoza. Tsopano ndikufuna tionere nkhani yathuyi pamodzi ndi omwe akutionera pakanema yathuyi. Mukhale tcheru chifukwa tikhala tikukufunsani mafunso pa mapeto ake. Dzina langa ndine Juma. Nora ndi Moyo ndi anzanga. Abwera kudzacheza ndi ine. Amayi anga apereka moni kwa Moyo. Akuyankhula kugwiritsa ntchito manja. Anena kuti moni komanso mwalandiridwa. Amumwetulira Moyo mwansangala. Amayi anga apereka moni kwa Nora. Ayankhula pogwiritsa ntchito manja. Anena kuti moni komanso mwalandiridwa. Amumwetulira Moyo mwansangala. Amayi anga atembenukira kwa ine.
apanga zizindikiro ndi manja komanso nkhope yawo. Anena kuti bwera ndi anzako mnyumba, kenako apita ku kitchini. Amayi abweranso ku chipinda chochezera. Anyamula thireyi yayikulu. Mu thireyi muli nsima ndi nsomba zokazinga. Chakudya chikununkhira bwino kwambiri. Amayi panga zizindikiro ndi manja. Akuti sambani m'manja ndipo muyambe kudya. Ndiwaonetsa anzanga madzi kuti asambe m'manja. Kenako ndipempherera chakudya. Nora anati, chakudyachi ndi chokoma. Moyo anati, ndi chokoma kwambiri. Moyo afunsa, ndi chifukwa chiyani mukupanga zizindikiro ndi manja anu? Ndiwawuza kuti amayi anga samamva ndipo amagwiritsa ntchito chiyankhulo cha manja. Ndimawanyadira amayi anga. Ndiwawuzanso kuti timayankhulana pogwiritsa ntchito manja. Moyo anafunsa kuti anaphika chakudya ndani? Ndimuwuza kuti amayi anga amaphika chakudya chokoma kwambiri. Amaphika mandazi okoma kwambiri. Amagulitsa mandazi mu sitolo yathu. Titamaliza kudya nsima ndi nsomba, tisamba m'manja mwathu ndi sopo ndi madzi. Moyo ati, tachikonda chakudya chophika mayi ako. Nora afunsa, kodi mumanena bwanji kuti zikomo mu chiyankhulo cha manja? Ndimuwuza, pofuna kunena kuti zikomo timaonetsa chonchi. Mafunso. Funso loyamba. Kodi anzake a Juma anali ndani? Funso lachiwiri. Kodi amayi ake a Juma anaphika chiyani? Funso lachitatu. Kodi amayi ake a Juma amayankhula motani? Mafunso anali ophweka. Koma munakhoza? Zoonadi. Chabwino, imeneyo inali nkhani yathu yomaliza kwa tsiku la lero. Taonera nkhani zitatu komanso taphunzira mawu ndi masayini atsopano. Tionana tsiku lina. Tapita.